Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах биир дойдулаахтар, күндү ыалдьыттар! Сахабыт сиригэр самаан сайын кэлэн ыһыах күнэ үүммүтүнэн итиитик-истиҥник барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйыл биһи дойдуга Россия үрдүнэн айылҕа айылҕа харыстабылыгар республикабытыгар эдэр ыччат сылынан уонна Хаҥалас улууһугар үс сыллаах үлэ сыла күөнүн биллэрэн биһи бу биһи дойдубутугар уонна Россияҕа биһи дойдубутугар уонна улууспутугар сүрдээх инники кэскиллээх олохпутугар-дьаһахпытыгар инники аттыгы арыйарга сүрдээх суолталаах сыл буолла. Оттон мин үлэ киһитэ буоларым быһыытынан эдэр ыччаппар туһаайан этиэхпин баҕарабын, хаһан да үлэттэн толлумаҥ, үлэттэн саллымаҥ. Үлэ хаһан баҕарар киһини киһи оҥорбута. Үлэ баар буолан биһи дьоллоохпут, үлэ баар буолан дьиэ кэргэн туруга үчүгэй. Ханнык баҕарар ситиһии уонна ситиһиилэр спортка да буоллун, культураҕа да буоллун, үөрэххэ да буоллун, барыта бу үлэттэн уонна үөрэхтэн ситимнээҕин эдэр ыччат умнуман уонна иннигит диэки дьулуйа турдун. Дьоллоох буолун бар дьонум!